Solomon ih thucahmi Thusimtu bung 12 ta, na no lai ah lo semsuahtu thei aw timi kha thazaang kan la tlang ding. Mizan lamah mino committee in in ra leng ih kan titi khawm ih, thazaang kan ngah zet ih kanmah tla nuam kan ti ih nazi 12, 11 le khuai rung ti kha kan thei man lo ih kan nuam zet ih, mizan kan kom awk ihsi hin ka thinlung ah, mizan ah kha sermon ding ka ti nain ka thinlung tein i ken le ka el lo ke ka ti cia ih, hi na no lai lo semsuahtu thei aw timi thu kha mizan kan kom awknak sin tampi khi rel caknak keimah rung suak ciamco ih, tuizan ah thazaang kan la tlang ding. Le Ca Thianghlim kan siar ta pei. Thuthang ṭha Luka ih nganmi bung 9, Luka bung 9, cang 23 in ka run siar ke. Thuthang ṭha Luka ih nganmi bung 9, cang 23 in. Kan hmuh sile awn in ka run siar pei. Cule an zate hnenah, zokhal sisehla i thlun duh ahcun mah zawnruahnak kha tlansan sehla nitinte a thinglamtah phur in i thlun seh. Ziangahtile zokhal siseh, amah ih nunnak a hum duhtu cu a nunnak a sung ding. Sikhalsehla keimah ih hrangah a nunnak a sungtu cu a nunnak a hum ngah ding. Mi pakhat in leilung pumpi hi co ṭheh hmansehla, amah ih nunnak a sun, asilole a hloral a si ahcun ziangso hlawhmi a neih? Hlawhmi zianghman a nei lo. Kan siar hrih ding. Rom Kohhran cakuat bung 11 a tawpnak kha, Rom bung 11 cang 36nak. Rom bung 11 cang 36 ka run siar ding. Ziangahtile ziang hmuahhmuah cu amah ih sersiammi, amah ruangih ummi le amah hrangah an si ṭheh. Pathian hnenah kumkhua in sunlawinak cu um ko seh. Amen. Ziang hmuahhmuah cu amah ih sersiammi, amah ruangih ummi le amah ih hrangah an si ṭheh. Kan thutlangpi Thusimtu bung 11 cang 9 ihsi khan thuhlawm khat in a run ṭhen ih, bung 12 cang 1 ihsin ka run siar pei. Cang 7 tiang. Cule kan kan ding ih 13, 14 kan siar ding. Le kan hmuh sile awn in ka run siar ding. Na no lai ah a lo semsuahtu thei aw. Harsatnak in a lo man hlan le kum le tikcu a ra her ih thinnomnak zianghman ka nei nawn lo, na ti hlanah hin, ni le thlapi le arsi an thim hlan le khuadur in ruahhlir a rak ken hlanah hin, cutikah himnak a lo pe ṭheutu na ban kha an ṭhia pei ih a cakmi na ke tla a ṭawnṭai ding. Na rawl khainak dingah na ha a mal tuk ding ih na mit a mal ding ruangah fiangte in khua na hmu thei nawn lo ding. Na hna a set ding ih lamzin ih thawmvang khal na thei lo ding. Fangrial thawm le awnmawi an tummi khal na thei thei cio ding. Asinain vate ai hmanin na itthatnak ihsin a lo ṭhangter thei ding a si. Hmunso kha na ṭih ding ih suahvava kha na hrangah ṭihnung a si ding. Na ṭuak a par ding ih na feh tikah na ṭhawn thei cio ding ih hiarnak na rak neihmi hmuahhmuah an hlo ding. Kannih cu kumkhua kan umnak ding inn ah kan feh ding ih khuasung lamzin ah ṭahnak aw thawm a um ding. Ngun cikcin kha cat ding ih sui mei-inn a tlu ding ih a kuai ding. Tikkhur ih hri kha a cat ding ih tithannak beel a kuai ṭheh ding. Kan ruangpi cu leivut ah a kir sal ding ih kan thlarau cu in petu Pathian hnenah a kir sal ding. Cang 13, 14. Hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Pathian in milai a tuahsannak cu himi hrangah a si. Pathian cun ziang hmuahhmuah kan tuahmi parah thu a ṭhen ding. A ṭha siseh, a sia siseh, a thupte ih kan tuahmi par tiangin thu a ṭhen ding. A thu thluasuah petu Pathian sunglawi seh. Le tuizan ah na no lai lo semsuahtu thei aw ti si, mino tla kan tam ih rengreng in. Cuihsin mino ti tikah, poi zetmi cu mino ti hi tlangval le fala tinak si lo maw? Ram sung khalah sehla mino ti veten nupi nei le pasal nei in tel duh lo ṭheu. Mino in thil kan ti ding ti le cu. Curuah mino timi cu tlangval le fala tinak si lo ih a tlangpi thun kum 40 tang hi mino ah rel a si. Hrekkhat cun kohhran tla ti dan a bang aw lo ih kannih kan kohhran hi member, mino member cazin ah 4 nga hnuai si. Kum 40 le kum 5 tang kha mino cazin ah kan tel aw ṭheh ih cutin, hruaitu kan hril aw khal le nupi fate nei khal kan hril aw thotho. Kohhran sung mino hruaitu tiah hril ah khin maw? Ih tuizan ah na no lai ah ti tikah khan fala tlangval a si cuang lo. Kan no lai, kan cah lai, kan mit a fiang lai, kan vah thei lai, kan sam a par ṭheh hlan, kan ha bal thluh hlan tinak si. Ih no lai timi hi, a poimawh nasa. Putar hi a tlangpi thun kum 60 luan cin putar hi va kawm sehla an vanglai hi an rel cun, an vanglai cio khi cu an rak ui cu si ke. An vanglai cio an hun rel khi cu mi cak lo tla ka thei lo. Putar pawl khi fala khal an dau a ṭha thluh. Dek khin an vanglai rel khi nuam an ti thei zet ih. Ih Solomon khal in no lai caan hman ding in ca uluk nasa ih kan theih bangin, Solomon ih lenzia kan thei ih Baibal in amah hnak ih milian an um nawn lo ding ih hmailam khalah anih tluk ih milian an um lo ding a timi si ih tu angah company neitu, milian taktak hinah khan nan hmu ding ih leilung tlun ih milian bik Bill Gates tu kha si lai maw ka thei lo. Bill Gates kha milian timi a si ih sinain Solomon ih neih zat a nei lo ti a fiangnak cu Siangpahrang ukkhatnak bung 4 ah khin Solomon ih kum khat ih a ngahmi sui le cuihsin a ei in thu pawl a run ngan ih, a ni khat rawl ul thlacam khi in pe sehla kannih hrangah mi bangnak tlak a ti ding an ei in khi. Sui hi a phur in phur 665 kum khat ah a ngah si. A cuai si lo maw? A phur in si. A tlangpi thu cun mipa ngai cun, kg 20 tal cu kan phur thei ko ding. Cuai 15. Aw, cuai, a mal bik in cuai 10 kan ti mai ke. Cuai 10 phur thei lo lawmam cu kan um ka zum lo. Cuti a si, phur 665 sui vial ah a ngah. Baibal in a ni san ah cun hi hrangah cu sui hi tual ih lungtluk fangah ruat a ti. A tam zia cu. Laimi seh cu a fate hmin ah sui ti tel a tam viau ding. Cuihsin ni khat in eimi a run rel ih caw, erh thaumi caw ti ih hnaṭuan ih sor lomi, thah ding hrimhrim ih vulhmi ah caw 10 a ti. Cule caw maimai caw 20 a ti. Caw 30 ni khat ah an that. Nitin caw vial hmanah caw 30 ringring an that. A mak ho kho. Cu laitak ih caw hal nei thei lo kan torh cu. Hal khat caw maw? Cuihsin tuu 100 a ti. Cuihsin sakhi zukneng ar a zat a rel lo. Cucu nitin an that ih sangvut a ṭha ci. Tu ang ih i ciakui palata te an tuahmi sangvut ṭha ci khi han 150 ni khat an ei. Cutluk cu a lian a si, curuah ziang khal le kan pupa ih nei an rak cak zetmi sial kiring cin nei vek si. Sial kiring cin ti vek te, thei te, nan um nawn maw ka thei lo, kan mino pawl hi. Tahan ah, tulai cu kan Laimi mino tla hin khuahlan thil an thei nawn lem kha ka zum lo rengreng ih, mino pawl ka suh hai cu. Kan pipu pawl ih kan nu le kan pa ih thiam an rak tahnak thilri kha, kahsai, kaihtam, lungkher, lungrial ti vek pawl kha ka rel ciamco ih, Sama Venmawi fanute kha ka sut cu, Kahsai na thei maw ka ti cu, Kahsai timi ka ti. Zopa kha saw a ti. Minung hmin ah a neih men cu Patkahnak Kahsai kha maw? Mino tla cun kan thei lo tla si thei, cuang vek kha. I Sialkiring Cin ti pupa an relmi cu sa suak seh ti an vuak le sa suak. Buh suak law ti an vuak le buh suak ti si. Ziang khal le cuvek tluk rori Solomon hi a thinlung ih a sikku in cutin um sehla a ti pohpoh hi a practice hluahhlo, a um hluahhlo. Cule a hnathei ah mi in cuti um a nuam, zingkhan le cuti zingkhan a nuam, an relmi pohpoh kha tuah hluahhlo, tuah vivo. Cuihsin, nupi dik takah 300, hmei 700, nupi 1000 a nei. Kan rualpa le ṭuatsak ih zan khat tete hleh cia ih tlang ding hmanin kum 3 zikte a si voikhat an hleh ding a ti 1000 cu. Ṭuat awla kum khat ah ni 300 le ti um ih maw? Cutluk a si. Cuihsin thusimtu sungah hitin a run ti bet, ka mit in thil ṭha hmuhmi ka hlah lo a ti bet lai. Cumi cu cuih a mei a nge lawng si lo khin, fala hi cu a hmaan deuh e, hi cu a pian a dik ti. A mit ih ṭha timi pohpoh kha a hlah lo. Duh duh in a um thei. Asinain a timi cu, leilung tlunah nomnak ka hawl ding ti cu thlikaih tum thawn a bang aw ti. Cutin nupi khal tampi a nei, duh duh a ei thei, a duh duh a um, a um. Sinain thusimtu cabu hi a run ngan ih bung tinin, ni hnuai ih thil ummi hi zianghman an si lo a ti. Cun Solomon hin leilung tlun hrang a ṭuat ih, cun Baibal thiam pawl in thusimtu hi ṭhen hnih an ṭhen ih, a philo ti le a theology tiin an ṭhen ih, a philo timi cu thlarau lam a ret ṭha tuk. Solomon hin thlarau lam cu a sisin si phot seh. Taksa hi ziangti um ha diriam ti kha a pol ih, curuangah a ruat ih khat ih taksa hrang ih a hmuhmi ṭha bik cu hitin a ti, nupi tampi neih kha rak si lo. Hi taksa hrang rori minung hrang ih ṭha bik a timi cu hna va ṭuan e ti, bang zet hna ṭuan ṭuan ih a ṭuanmi rahsuah lungawi te ih a ei khi si a ti. Cu lo bak hi zianghman rak um cuang lo a ti. Ruat awla thluasuah hi cucu si. Hna kan ṭuan, kan ṭuan ih bang em em na ṭuan ih, busy em em in na hlawh aw ih, na hlawhsuahmi tangka khin a lo nuamter maw, thinhar a lo pe maw? Cuih ruangah hna a ṭuan rahsuahmi lungawi te a ei khi si, a ti. Asinain cu khal cu Bawipa hnenah ra a si ti ka thei. Zoso amah tel loin ei le in le nuam awter thei um a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Cun a sum le pai, inn le lo tiak tla hi tangka um cun inn ṭha sak a theih nain a sung ih ceng nomnak timi a lei theih lo. Maw? Curuangah Rockefeller timi milian zet kha America milian top 10 a tel ih a lenzia hi an rel ih cangan tui a ngan vek si le. Computer se ti siar zozo mi biapha khal ih siar sual lo tangka maw? Siar. Cuvek minung 30 in kum 3 ah an siar ṭheh lo ding ti si a tangka kha. Ti. Mi biapha khal ih siar sual lo maw? Zo, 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 zo ti siar thei. Kan rualpa tla cun khuilam thu si maw thei ka thei lo. A tangka siartu pawl khen hmanhmawh lutuk ih siar ding a tam si. An kut a ro ih an lei ah an hun ti man lo a ti. Curuangah lei khaktu hlawhfa an la ti. An kiang an lei khak an rak ding ih siar an le an kut a ro le tin an hi taw a ti maw? Cutluk ih lian kha a si. Lei khaktu kha hlawhfa an la ti cu ka thei lo ih thungai maw thuphan cu. Rockefeller timi khan tangka kha nei tam ve nawn cu si ding. Zan khat cu thu a ruat an ti a it phah hi. Thi sehla kei hi ka fale in ka company hi an sunzom thei pei maw? An run kil thei pei maw? Ka tangka khawlmi hi ziangah an run hmang ding? An run nompi ding maw? Sitama maw an cang kei maw? Ziangti an rung um ding tiah kha ruat ti si. A it that thei lo. Zanvar it that law la um ih cucun tangka ruangah maw it that thei lo ih ka um a ti. It that duhnak it that thei lo cu. Tangka ruangah maw it that thei lo ih ka um a ti. Tangka hi ziang ha si a ti. Cucun, a bank ih tangka hmuahhmuah a phorh ṭhen ti. Inn ah a phur ih a ret an ti, tapṭhang ah hin. Hivek stool tokham kha lai ah a to ih, hi tangka hi ziang ha si? Tangka ih a lei theimi maw, a lei thei lomi a ha, ka ṭulmi a um, ti kha a ruat ti si. A ruat ih hi tangka in ziang ha lei thei, ziangcin a lei thei, ziangcin a lei thei lo, ti kha a ruat ti si. Cucun a chiat 45 lai a ngan ih, hi paisa hin a ti, rawl thawthaw ka lei thei nain a ei thawtnak a lei thei lo a ti maw? Hi tangka hin sofa, ihphah nek hnehhne, ihkhun ṭhaṭha ka va lei thei, sian a par ih ihmuh thawtnak a lei thei lo a ti. Cuihsin inn ṭhaṭha a sak theih, nain inn nuam a sak thei lo a ti. Biakinn ṭhaṭha din theih nain a sung ih Thlarau Thianghlim hnaṭuannak lei theih lo a ti. Sibawi ṭhaṭha le si ṭhaṭha ka lei thei hi tangka hin, sinain damnak ka lei thei lo a ti. Asile ti, a chiat 45 lai ngan ih, asile ti, ka tangka ih lei theimi maw ka hai, a lei thei lomi ha ka hai? Khui ha ka ṭul deuh? Inn ṭha maw kan mamawh, inn nuam ha a ruat? Ihphah ṭhaṭha maw kan mamawh, ihmuh thawtnak kha kan mamawh? Rawl thaw maw kan mamawh, ei thawtnak? A ruat ih ka ṭulmi le ka hawlmi taktak hi cu tangka in lei rak theih lo a ti maw? Pathian kut sungah an rak um ṭheh ti, Pathian sunglawi seh. Cuih cin in tangka ruangah maw ka thin a har a ti ih, biakinn saktu la bawm ih farah bomnak ah hman ciamco ih, tetti a khan sal ih ziang a ti ti le, ka paisa len ih a yah ta timi maw? Milian si ih a yah ta cu farah bomnak le rawngbawlnak ih ka hman suah cin in ka khan sa ti. Pathian sunglawi seh. Tangka ih a man timi cu mi farah bomnak le rawngbawlnak ka hman lawng ciah in a thawtnak, a nomnak ka tep ngah ti. Curuah len timi a yah ta tla ih thil dang a si lo, rawl thaw va ei a si lo a ti. Tangka ih a man cu a ti. Ei ding nei lo le hruk ding nei lo mi farah kan vun bawm ih cumi an lungawi mithmai vun hmuh khi si a man a ti. Maw? Mi bawm ṭul kan vun bawm ih an lungawi lutuk hmel vun hmuh khi cucu si mai a yah ta a ti maw? Cu lo ah ziang ha ṭhathnemnak a nei ti. Sim duhmi cu tangka tampi kan neih khal le sungkua kan nom lo si le lak hau kho maw? Tahan ah hin ka dawt lomi an tam lutuk. Kawlram ra tlung dah lo tla cun nan thei lo tla si men thei tu Kawlram khalah nanni America vekin nitin an um lo Kawlram cu. Mai inn hmun hi kulh thluh si. A nei lo pawl in rua in kan kulh ih, malte nei deuh pawl in ukkhen an kulh ih, tu cu milian pawl in an duh nawn lo, steel in an kulh. Steel si an hman thlang. Sungkaw tihang innak steel hai hman sungkaw kim neih thei lonak ah mi an inn kulhnak ah nak hman cu. Tu nan a tlung ke Kawlram nan a tlun le nan hmu ko ding maw? Zin kapi mi lian deuh pawl inn khi, tuihlan cu lian deuh pawl in thir an hmang. Thir kha an duh nawn lo, steel lir an hman. Kan kohhran in kan rel ve ih kan biakinn gate tuah dingah khan thir kan tuah ih a tla pek kiak thluh cu. Cucu, kan thleng ding kan ti, kan hun rel ih, tulai cu steel si an hman, steel tuah sehla an ti. A su um. Sinain a man kan thei lo cu. Cule budget hitin kan suai mai ke. Gate hrangah ziangzat ha kan hman ding ti kan suai ke, a daih le steel, a daih lo le daih daih kan ti mai ding kan ti, kan sungphiat. Ting 15 tlun hman si hlah seh ti si. Gate ah khan ting 15 tiang hman theih tiin kan rel ih, cu ṭuanvo in pe kan pastor pawl thawn kan hung sut cu tanpan sai ah a pi kan tah thluh ih a san lam kan duhzat steel ih tuah ding kan hung sut ih ting 18 an rak ngen cu. Cucun si ka fiang. Gate hrangah ting 18 si khaw, inn kulhnak ih hmang pawl hi an inn kulhnak vial ah khin ziangzat han cem ding ti ka ruat ih cucun, kei hi Pathian nei lo sehla vak ngam ding hman ka si lo hi, mi gate sang ka khar zat hman ka nei lo hau maw ti ka fiang aw cu. Curuangah steel rori tu tla an kulh thluh men, an inn tla, mi neinung pawl in. Curuangah ka rel tu cu steel an kulh ih cuipi an ben veuveu an inn tla. Sinain kan dinhmun kan thleng aw ke in ti seh, ka thleng duh lo dingmi ka hmu tor si. Nupa that aw tum ṭeuṭeu, nupi pindan ih namte ih bawh, pasal tlung ngam lo tla an um. Cuih an ṭaih inn cu pa fa cu aw ih, a pa in fala nei ih, A fapa upa bik a ngaih lo. A ra tlun le ka that ding a ti a bawh aw. Cuvek ih tlan rero tlan um ih. Curuangah Solomon in hi leilung tlun ih ṭha bik cu hna va ṭuan ih bang zetin a ṭuan rah suahmi lungawi te ih sungkua ih an ei tlang hlerhlo khi si a ti maw? Curuangah kan len lo khale sungkua duhdaw aw te ih rawl kan ei hlerhlo tluk ih man nei hi um lo. Curuangah Thufim bung 17 cang 1 ah huattawknak hmun ih ruai ṭheh hnakin duhdawtnak thinlung thawi buh ṭhing ei tlang ka duh deuh a ti si. Curuangah Solomon in taksa hrang tla hi a ruat ih leilung tlun hrang cun ziang khale kan farah maw farah lo maw kan neihmi lungawi te ih khi si mai ti. Cule a ruat ih thlarau hrang khalah a thucah net bik cu na no lai a lo semsuahtu thei aw ti hi si. Pathian sunglawi seh. Le na no lai ah sun thuzirnak cun ka rel dah in ka thei.